Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Arkan Armyre loiyaró Bangladecor hókumot beca beci diya kúlot fori giyói. Toi Rohingyar mosola yián loiyaró Bangladecor honó fotto óine, honó Arkan Armyre loi. Toi ítara Bangladecóre seçi diyé de. Arkan Armyye Bangladecóre seçi diyé, ére háñttan corot diyé. Corot tinor modde tinnán mani fare, tinnán bortoman sorkar asé, ítarattú manibar honó suzuk nai, ar sairgánor hotá no hoó. Tóile eddákottú Arkan Armyye Bangladecóre bebohár gorí aró duniyar edde Amerikattú sáaijjo loito sar, ar eddákottú Butidong cóoror modde Rohingya ókkolore mari aró baáni eçé far gorai der Bangladecót. Tóile Arkan Armyye hoódde Rohingya ókkolore repatriation goríbo hoódde Bormaye, yían zeto hoibó hoók, honódin sombob noóibo yían, añára sára. Tóile yíanolla bóli Arkan Armyr torfóttu biyasana goríbolla Dhakar mazé Amerikar duwa deputy minister aiccé, baade yar agottú Antonio Guterres accíl, Bangladecóttu sáaijjo loiyaró Arkan Armyre dibálla bóli. Tóile Arkanor 60% foijjonto border ítara kobza gorí félaiyé baade Arkanor border ziyán asé yían ítarar átot de tolla Bangladecóre bebohár gorí Arkan Armyye sáaijjo loibálla bóli Bangladecór hókumotottú sáaijjo sar, Amerikar de UN or fúañti milai aró. Tóile há, corotor mazé aiyí, corot, ek lombor corot diyé de iín Sitangor Bangali, Sitanga Bangali ókkol, ítara baade 1984 salor mazé Arkan hoóde yían ekkán sádin dec accíl. Yar baade Britice loiyaró ei koum ínore ei decór mazé far goráiyaró bosóti goráiye de koum ín. Étolla bóli Borma loi MOU, Bangladec loiyaró zibá MOU sign óil, íbar mazé Bormaye ítarare Rohingya hísabe no mane, mani repatriation no goré. Yían óilde ek lombor corot. Dui lombor óilde Rohingyar sosostro group zedún asé, átiyar matiyar dóro de group ókkol. Ede tinnó dhoóñr group or nam hoiyé de, ede uggúa RSO, ar uggúa ARSA, ar uggúa de asé ARA. Ínore sompurno bábe dismiss, mani nirmul mani kor furai felon. Ar híya baade Bangladecór torfóttu bóle 11 group or giya asé. Bangladecór ziyán mani, iya, report asé, mani 11 group or mazé, camp or bútore bóle 11 group asé, kintu fañs group e bana de asé, doijja mazé lami lami dhahañti goré, tará ham dhahañti gorón. Iyan Bangladece diyé de report. Tóile ere hoitó sádde, zetún foijjonto ek lombor corotor mazé, dui lombor corotor mazé, zetún foijjonto mani ostro sostro to ziti tará furai no fele, etudin foijjonto repatriation or honó hotábattára ói no faribó. Ín furai baade, héçe aró ki hoór, ar uggúa Rohingyar neta Dil Mohammod zibá asé, íbaré dóri aró tará gosái diya foribó. Toi baade hotábattára hoi faribó de tará. Toi yíanolla bóli Bangladec sorkare Ataullare dóijje. Dóri baade goto Eprilor 4 tarikor mazé Ataullar fathi ARSA-ye Mogor sairjon manúic mari félaiyé. Yíanor zoriya mamala aró ki ói giyói, gondogol ói giyói, gulmal ói giyói hoódde diya. Toi aró hoitó saádde tin nombor corotor mazé Rohingya manúic asé de híin loi, Rohingyar átiyar fathi zin asé híin loi alok, sompurno alok gorí fela foribó, basi fela foribó tarare. Alok gorí baade toi Bangladec loi aró ítara hotá hoibó de eriya. Ítarare alok gorí felai baade. Toi yar baade ítara hoódde alok gorí aró Rohingya inolla ekkán safe zaga banaibálla bóli ham gorí za, uggúa network banaibálla ham gorí za foribó, héçe bútore ar Amerikare raká foribó, UN ore fúañti raká foribó. Iín hotún gorá foredde, Rohingyar ziín átiyaror guruf asé, iín bekkúnore age céc gorí félai baade eriya. Toi baade Bangladecóttu ítarare manobik koridor, zibá rasta, saman wagaira zai fare de rasta asé, íba kúli diya foribó. Ére Amerikáttu edde baade UN ottu aái fara foribó. Toi baade ítara, ítarare repatriation goríbolla hotábattára hoibó de. Toi yíanor mul óilde dunni bái ain. Toi yían ítarattú mone hoódde endilla hoódde eriya, hín ki Bangladec sorkare dun mani faribó né? Tóile hían goríbolla buli Bangladece ekka ekka sinta bábona gorér, gorédde yíanolla Cílhali hoódde yíanor mazé ekkán Bangladecor bóle cantonment asé. Joint Fire Range buli hoó ekkán cantonment asé bóle, yíanor mazé Bangladece toiyari gorér ek hátkana báfer eno hoór. Ítarare saájjo goríbolla. Bangladece ekka ekka sinta gorér engo. Toi ehón muhtarom báiyain ókkol, ítarar hotá loi añárar koum ín zai faribó né? Bormat keéngorí zaibó? Ítara zebábe hotá hoór. Toi ítara aró uán hoitó saádde eçé, hoódde Arkanor mazé 17 uán town asé, 17 uán mazé 14 uán town tará lofélaiyé. Ar tinnán dhoóñr dhoóñr town asé, Chokru, Saitwe, ar ekkán ki ekkán nam hoiyé, yían do Banglat hoói no zane de, buzí no farór, hén hon cóor. Te hé tinnán loibolla buli Bangladecóttu saájjo gorá foribó Arkan Army ínore. Toi baade ítara ekkán independent state hísabe declare gorí dibo. Yar baade ar Rohingyare loi zaibolla hotábattára hoibó de, saájjo edún goillé. Te há Bangladec sorkare saájjo ín gorí farer né? Ibár hotá moto duniyar bislecon gorédde duniyar mazé, héndilla mani siyasotdan ókkole hoódde yían to Bangladecor fokké gorón nan sombob muthú no ór gorá. Sombob no óibo hoódde, Bangladecottún goríbar yían sombob no óibo. Te eçé kissú kissú hotá aró bout asé, ekbar fúni aró homot dóro, aró dui ekbar fúna foitto. Te mutamuti hotá hé dura. Mani Arkan Army ye Bangladecore seçi diye, eçé háñttan corot diye, háñttan corot tomar ek lombor corot óilde, añára iín de asé, koum ziín asé iín, Sirangor Bangali ókkol, ítara añára de asé 1784 salor mazé British ókkole Arkanore kobza gorí aró mani Sirangottu eçé loi zai aró bosoti goráiye de koum. Dui lomboror mazé añárar zedún átiyar dóijje de guruf asé, bekkúnore sak gorí meçimma micái di féla foribó. Baade Rohingya de, tin lomboror mazé Rohingya de, Rohingyar átiyar gurufore alok gorí féla foribó. Bangladecottún Arkanor mazé mansa mana zai fare fán, ze hono ostro sostro zai fare fán, hána fina zai fare fán, rasta gorí diya foribó. UN edde Amerikar fous goli fare fán, Amerikar manúic goli fare fán de asé, zaga gorí diya foribó. Toi baade añára Rohingyar befare kissú hotábattára hoiyum, keéngorí ainnúm de iín, koum iínore. Te endilla hoódde óite gile muhtarom báiyain, ítara de asé, Amerikare de UN ore birai de buzá zadde eriya. Ehón añárálla buli Bangladec sorkare ítara corot diye de hín maner ne no maner, iín Bangladecor sorkaror befar. Te añárar báiyaindóttu iínor befare Bangladec sorkar loi bála gorí engage ói aró ki goille bála óibo, híyan Bangladec sorkarore mocuwara don dorhar. Eddur, ze báiyaindóttu Bangladec sorkar loi aró zugazug asé, e báiyaindóttu hoó foribó de, añáráre hoilla goille bála óibo. Te muçe mani holot baijjari sari mikká gira háiya, gira kulon bout muckil asé. Ei Bangladecottu yó báfa foribó, añárattu yó báfa foribó. Añárar ostro sostro guruf, átiyar guruf ziín asé, tarattú yó báfa foribó. Hoikkat goríle bála óibo de. Kiyólla Bangladec sorkare Ataullare dóri di baade ARSA-r fartiye sair zon manúic amoto maijjé eçé enkor. Híyanor zoriya arekkán kothin óiye mamala enkor. Tóile ehón Bangladecor polisire añárattu buzá foribó de, Ataullare kiyólla dóijje Bangladece? Etodin kiyá no dóre? Kiyá, kiyá dóijje? Tóile Arkan Armyr loi hotábattára hoódde eçé bútore corot diye de, e corotottún ekkán corot yián. Añárar átiyar gurufore dóri aró mithai felon. Tóile añárar koumor átiyar guruf zodi mithi zagói, yián koumolla hoddúr faida de nuksan óibo, bái, endilla yián bibesona gorí saiba de eriya. Yián Bangladec, há, Bangladec loi añárattu hoikkat gorí dil gora forer. Tará añárare ki rakíto sar na mithaito sar? Te mithaito sar de óile añárar átiyar guruf ziín asé, iínottú ki gora foribó? Yián añárar guruf inottú báfa foribó deri. Acá gorí de muhtaram báiyainde buijjó buli, ar ekká fúna foitto, zeddúr fúinno eddúr hoiyóm ni, te hotá beci zoruri hotá. Ere nize buzá loi ar arzonore buzá loi ekká bec kom ói zagói diribo. Baki ar onora tani tuni buzíle ba zoruri. Assalamu alaikum. Añár fotá Ruhul Amin sábe buzái diyé, cúkuriya gorí. Ji, ji, ji. Añí yián hoilam no sai dur. Hoi bade sai dur.